Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, ken nei dingin kahin thauve. Na ngailut cheng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phattheibohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin thauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphonna, hijing inlang minu mantam, Pathen ging jing minu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phattheibohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin thauve. Na te na khang in neipu, lungtoh hung hi jingin lang. Pathen loupi chalu kim hing dingin phattheina changin, lei le van kipana cheng toh, chung Pathen ngailu na hung chang jing ta. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phattheibohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin thauve. Vangbohna jouse toh kahin thauve. le lha achalin, kum le lha kihei jing, ganghoi la chul dingin, thahna ni athong lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Ken hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Hung ngailou um ponte, insung min na itna, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao hin hamphan, sum le sei hin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding thahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Thamjang phat insung nom sem dingin. Tun, phat jouse ula, tuni kikhopnau, hol ho, tuni a hol ho dingin, Upa Pu Jangdet, phat pe ve. Hun pha, hun pha nei tiu e ko Pathen ka thangvah ngan lang. Dang ngan lang thei ka lo hin. Kan ti jing ka ting, tuni khopnau hi, Pathen henga ti lou lai hi chun, hitin chun mang masang ka ting. Kan ti jing ka ting, Bible in atohna jouse, keima ding in, bin kit thanin. Tuni date 21 a ha hi, kum 2022. Nungah Thenjing Ningpi Khongsai lhahdohna ding le vangphong tina dingin hiche houin hi keima Upa Jamlet in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhan ahi. Amen. Tuni phat te ho jouse, i Pathen diuvin keiman phat ka thei ding na. Hini kating, nangho jouse nang diu cheh uva nei kithopi uvin lang, houin a sang se keima kating taute. Keiho jouse eingailu, nitin le phat tina eiumpiu, Kathumnau kataona eingaipeh ding u. Van khopi thenga um ka Pau, namin theng tah hen Pa. Chule tu chunga akilha ding nu ngaidoh hung tan so ho jouse jong Pakai nangman damna neipeh uva, amun lang neipui hung uva, tah aphat le ho jouse u, kan thei thei a neipui jal u damna ding katham u ahi. He Pa, hiche program kahin bol sung cheh uva, na lhagao a neidinpi uva, sunga koi sunga pha thei u cheh u ding kum kan uva, lungmong tah hiche ka program cheh u kathei chan gei uva, hiho jouse hi, nakhut a hin kivopsah a, hiya na chu hinkho Pakai Jesu mina kahung tao e. Amen. Lengna sei le seiphatna lekha kilo dingin, Body Secretary pa ti le. Kisan geiya mai hin pui uva, Pau Pathen thangvahna kahin pe masang e. Tuni nikho hi, i program a chun, lemna thusei le lekha, seiphatna lekha peh le kitin. Chua chun akal kal a keima khat hin jeng katin ana jao lou khat. Kati jong le jouse kahin sei masang chun, Houbung le Pa Dothang in achanu nungah Themnei Ningpi kengneina dinga tohgon hung kigong ho, program hung kihom a, hilou a le tina lekha hung kiti ho jouse a, ahepachan le ajapachan in ngailutna neitah a tuni nikho a naphat mantam tah ho nahin dalha uva, hiche lai houbung le kho chule program te ho subulhit thei a nahung jeh uvin amasapen in nachung cheh uva kakipah nau houbung toh khel in kahin phong masang e. Kalol ana ti hi kathuphon in kisuh behseh pon tin, hin ngaithem in lang. Tunin keihon houbung le akeng nei ding te in program tat uving kating, ahilou ahile thil jat chom chom in mipi kouna hin nei u jongleng, nanghon nei gelkhoh lou uva, nei ngailut lou uva, pan nalah lou uva le tuni program hi lolhing lou ding ahi. Ahinla keihon mol tah le thinglhang tah in program te ho hin tat uving kating hin bol u jongleng, keiho bol sanga hoijo phajo a nangho in nangailut nau kasan uva, tuni nikho a hiche kinte nungah Themnei Ning, Harona kinte ho iman thei ho hi Pathen phatna ahin, chule nangho phatna jal ahi ti jong hi avel in kahin seidoh nom kit in ahi. Hiche chu akhatna ahin tin, akal a kahin jel ding chu nungah Themnei Ning hi kum phabep khat hi kana um khom ahitai. Hijongle chun houbung phatna jong chun hin seinau hin tin, hijongle neocha lekha pedoh ding kahi jeh chun neocha hin sei jeng kating. Kakimanchah sung, kachen khom sung, kum ijat ham khat sunga hin ama hi school kai Lamka lang a hin atamjo ana um in, hijongle houbung ham, khosung ham, akin ham, thina ham, natna ham ahilou le itobang ham khat golnop chungchang ho kibol teng le hin ama hi Lamka um ahi vangin aphat dungjuiyin ahung lha jin, kin ho jouse hi khanglai te ho ahung mapui jin, chule thil ijakai ho hi ama konin jong houbung te kijumso louna jong tampi kana mudoh jiuvin, hijeh chun tunin aphatna hiche kah bouseh chu hijongle hin sei nge ta kahin hap thu ahin. Tuni hin houbung in jong kangailu uvin, khanglai ten jong ngailu intin, chule insung min jong ngailu intin, hijongle Pathen thilgon ahin. Tunia hi keiho kangailut sang uva angailut pa koma thi ding ahitah jeh hin, houbung te in akitahna le aphatna ahoina, tunin nungah lunggel themlou hi henlang hile, tuna hi mi ijat hi chulai muna hi kisukhom lou ding u ahi. Ahinla ama Lunggel neitah a houbung te jong ahin dop sanga, youth te jong ahin dop sang hin tuna thil kibol ho hi gel a hin. Amavang chu kiang nei ding ahi ta, insung mite chu phabep khat diu jongle, adang sese dinga hi kipa nau khat ahi in. Hiche hin ama phatna hi ti jong kaga seidoh nom in ahi. Hichun tunin hi le jongle, ila jongle ama hi ti ding ahi tan. Hiva program a kitat bang chun kipana thu le seiphatna lekha bou hin tah e, hin sei leng. Ama lhunna langa houbung ten jong iti dan a kiti diu a chu aphat neocha kahin jeh ahi. Hiche hi kahin sim jou teng le ama lhunna te lang nga ho la thei khat in hung lau chu chu tunia kei a dinga kaphat te hung hi ding ahi, hin sim khum kate. Office of the Kuki Lamlai Christian Church, Churachandpur District, Manipur, 795128. Date 21 April 2022. Recommendation, T. Lamlai Vangkhoa cheng Pa Dothang le Nu Hatneikim Khongsai chate get lah a li channa chanu masapen nungah Kimneining alias Ningpi Khongsai. Date 29, lha 12, kum 1994 in apengin, baptism abol kum, date 21, lha 12, kum 2008, kin thempu Reverend Nangkhongam Baite ENP. Ama hi houdan thenga kiang neina dinga insung miten houbung ahin hetsah dungjuiyin local committee in houbung report kolna kinei in, achunga nolna ima kimu pon, chule houbung dan dungjuiya jong nikho 24 lekha tahdohna jong akinei in, aboina ima aumlou jeh in houdan thenga jinei thei dingin phatsah peh ahitai. Date T. Lamlai, 21 April 2022. Chairman Pa Doumang Baite, Secretary Pa Thongdin Guite, chu tunia nungah Themneining kin chungchanga houbung ten lekha pehdohna kanei thei chu hichan chu hinte. Tuna mo langa, ala dinga bang kan hung dan ahi, ta le pa hinte. Kei phat chan tante. Tunia kin thempu a ipanpi dingu, Reverend Donald Angun Baite, aphat jouse lota dingin phat ipeh uve. Pathen in damna eipeh uva, program te ho nungchem kidang in Pathen thangvah in ahi. Tuni hi, hi ma mong in Pathen. Pathen in eideisah piu le, Pathen in eingansei nau. Pathen in eiho dinga asei, ihin uva nasem, nasem tite ho. Hing ni, hing ni itiuvin, iti ho tabang iman thiu hi, Pathen in lungset nau le, eiho Pathen itahsan nau ahi. Hahsat lou le hin, kei marriage le hitabang thil a hin kaman dan mong mong hi, sermon tah in kache ngai poi. Mi la khat in sermon ngai kache, sermon ngai kache le chu, ilung kei a sei ding ti sei lou poi tin. Ibol ding uva, kilong sa sa bol lou te, tam sei tam lou in. Ni tin. Bible chang ana sim u tin, cheu le, kei program sunga, program ahi ko kati. Chomcha houlim bol lou vai le, kei lona, kiti mai le, in nei ta kona, asina ding lang, kei lona hin tin, chule, vangthupina phat le hin, sa le lhanga, Ordain upa, minister, kihou jouse toh kithon, taona ana man khom kite, ana kan sei kite. Bible, na sim u hite. Bible sim mi tam kei mi jong le tam sim, tam sim kei tin. Hichun Naomi in Ruth jah a, na sopinu jong akile kit ding, amite le a Pathen henga jon tai. Ama kitah gam tan ati. A Ahin Ruth in, nang dalha din neisol hih in, neilhonpi in, nache chena che ding, cheng ding, nachen chenna kachen ding ahi. Namite kamite hia, ka Pathen, na Pathen ka Pathen hiding ahi. Nathi thina kathia, nakivui vuina kivui ding ahibouve. Thina neikhen tilouva kakikhenpi kha le, Pathen lunghan nasangpen in eilhunpi jing hen ati. Kasim be te. Tahsanna umna le nakitahna chu lhaso hih hel in, Pathen thu simna Pathen phattheibohna taona mang u hite. Lungset them Pathen, tu phat tah hin Pakai, nasuhhatna keima lang kimang kahi in, nangin neidinpi a, neipanpi ding tin phat masa nakhut a kivopsah in, ka Pakai Jesu Christa mina kahung taove. Amen. Thudih dinpi, thutah a dinpi, adihlou seilou, adihlou bollou, ti ho khat hung kile thei tin. Kitahna tudet jing, kitah tah um ti chu hi chu, ichukon ichepi. Hichun, kitahna hi alhaso hih in, ti pa hi um in. Tuni hiche jinei chungchang thua, houlimna ibol man tampi sei ding ti jongle chu, sermon chu hin tin. Tuna hi, Pathen in mihem asem a, ama program, policy program mong mong chu tuna hi kitho ahi. Hiti ding ahi, hiti ding ahi ti pa hi tho ahi. Alhangpin, mihem ijat in so hi, itho thei ding pouve. Ahia, hitobang program kisem hi, Pathen in ana deisah ahi. Pathen lungdei ahi. Hiche Pathen lungdei ti phat phat le, Pathen in mihem asem a, ama sesa nom a chu, mi jouse chu, nom tah tah a, hitobang program mang thei ding, ahilou le, nom tah a, mo bui bol vahna Pathen kimanchah ho hi bang dan, akipah dan dan chu, ahilou le, ama nasatah a, ana man u ahi. Mo bui bol vahna, kana ko a. Hichu ahi. Hijeh chun tuna ibol u hi Pathen in ana deisah mama, Pathen lunggot chu ahi. Hichun tunin, hilai a, nakitahna le, nakitahna ho, ahilou le naphatna ho chu, tahsanna umna le, nakitahna chu, lhaso hih beh in, tahsanna umna. Achu tahsan umtah, Pathen a kona tahsan umtah ihinau, lhaso lou ding Christian chate chu ihiu ahi. Chu, tamsel le sermon lang che pou tin. Hiche sei tin, tun, Pathen a kona pedohna. Isopinu, ichanu, itunu hi, tuna hi, ini ni hi chi in, pedohna, ram na bol u tin, hiche a ding chun, taopina, lasi taopina kin, ana bol u tin, ibol jou uva le. Taona iman jou uva le, pedoh u tin, hichu phat u hitante. Jeh le vei a hung kikhom. Pastor minister sese lungset tah in ahung kikhom. Anu le apa toh. Ordained pastor, upa, ama le hung kikhom ibonchauvin taona min mang khom u hite. Ordained pastor, upa, ordained upa. Tuijing ka Pa Pathen a chungnung, nang na pale vang a jouse koima hin koi in se, Pakai. Tuni hin, ama ka soi uva hin Pakai. Ijakai ngai ka tampi um inte, tuijing ka Pathen. Alhunna ijakai jouse nang kong nang, nangma loupina puri nang nang ka jong ta ni. Tuijing ka Pa Pathen a chang tuni nangma ding, ama Pathen tanna ding le, ama hin sina ding ijakai jouse. Ka tao neo se lo hin dingin, nang la bang Pakai Jesu Christa min a kun tao uve. Amen. Tun, Pathen boh taona ding, tuna banin, insung mi kiti le, apa, nao chu, apa toh hung kin, yang ala chu hung kin ala na, chu, pi lo na na, tun, nao le, apa, Tunin, keima, hiche kachanu hi, nangho mo dingin, nangho ji dingin, lungthim tah in, Pathen minin, kapetan kahi. Tunin, keima, hiche nu hi, kamo ding le, ka insung mi dingin, lungthim sel in, Pakai minin, kakisan tai. Son of ceremony tiu hi. Mo chibai bol kan cham cha kam kan sei. Son of ceremony ti pa. Akisol. Ei pa ma akisol kiti popo hi, ajeh ni a kisol ahi ti het uve. Aphachom ni a kisol ahi ti het uve. Hijeh chun tuna sopinu, chanu, tunu jong hi. Achena dinga, achena mun a dinga khu. Aphachom dinga chu isol uve. Hiche chu Pathen mun ahi. Hichu chomcha sei te, mi na, di ta lu la sei ma na, ngai tin, isei kha oi bol diu sei. Hiche kha ka thei bu ta lente. Minister pa konin, loupi tah in bol chaisah kijaovin, achunga kipa thu seiyuvin, tun vahchoi la sa dingin, Phunei CYF te, tin, amaho, nasa sunga, houlim nei dingin, pute, Papi nati ahin, chule, ni kineinu pi nati ahin, amaho jong, kibasa na min lang, kajeu, tengna tunia, mipi, loi le pai ho, thilpi na um jongle, hetsah khat min tin, chule, nugol, Buljang amaho jong chu, amaho jong, jong sung phat, achun ding ti chu, iphon mo tin, tun, vahchoi la sa dingin, Phunei CYF te, kou tauve. ho phat peh u hitin, amaho le nu chai chai le tuni kilneinu. Hallelujah. Ngailut tah a hinkho ho nabonchauva kajana le ngailutna salam kahin pe masang e. Pa min tabang kin hi mi jouse kadei, mi jouse chang mi jou poi. Chang chang hi mi vangpha ahile ti kasei nom e. Tuni hi katute lolhinna hi ajah in alhi alung, alhi lou na. Katute hin tabanga chanpha anei dem neilou dem tah chu kaito lai a. Hitabanga thil loupi tah hi ahin chan thei hi kakipana le, kakipah e tin keima bolpeh jou kanei poi. Jongle katute ho lolhin nia kei kache lou a ithei lou ahi ti hi kahung kigel in. Katupa Thongboi hin, khatvei, eina hungin, pute thusei a nang pan ding ahi, tile, kajah man lou ahi, asei masanga hi, kakichop ngap lou ahi na, kakipana sang. Hichun pute kaina dol a, amaho jong pute tah in ngaina jeh uva hi, apute ho chu itobang bang chu apute, itobang bang jeh uvam ti hi, akop kai kisei le phat jouse bei intin na. Chomlam tah a kahin sei nom chu, pute ho hi, Pu Thangthilha ho hi, Pa Jangsei te ho, Pa Chepu te ho, chule khat hiam, na ho loi chu, Pu Thangthilha hung hiuvin. Keipa, Pu Thangthilha hi, kapa le kani Phangai, kani Uva, kani Phahoi, kani Vathim, chang li chu ahung hiuvin. Ele tua hi, katute kahin ti lou le chu kani alhum pen nu, kani Vathim cha Thangboi le, hi aloinu Kikim hung hi kit in. Amaho a kona tua tunu Nengboi hung lolhinna hi kakipapina hi asangin, kakipana bang tah le thilpha kabol jou poi. Amaho jong Pathen in tu hoilouva khonunga kapu pa, patna, khang ni khang thum chan gei Pathen phattheiboh chang hen ti hi, apu pan phatthei kaboh thei sunsun chu hung hi hen lang. Houlim nom dang dang jong um ding katahsan jeh in ken phat jouse kala nom in, kala thei pon na. Hichu mi khat phat jouse lah chu hung dih thei lou ding ahin. Tua hi kani athumna, chate a kona lolhinna um e ti hi, tuna het ma bou va, hichu, te a kona kahin seidoh thei in tin. Tuni kaloinu gari accident jeh in, ama hung jao thei tapon in ahin. Tenggol kipua keng thuma che ahin na. Ama jong hin pui ding kanom mama ahinla kahin pui thei tahih. Hichun aman, atunu, pon khat kavepeh nom e tin ama la hung thei tapon. Ken kahin peh tho ding tante, ken kahin ve lom lom la hung nal kit lou ding ahin na. Kahin peh tho ding te, kaloinu lhenga na. Tuin khat um nalai in, katupa Boi hi, amaho hi mi phate ahin kana het in, apa min jong chu Holkhothang ahin na, ahelou jong um maithei pi a, hiva kahin seidoh jeng ahin na, ngaimo hi pon, apa hi, Thangboi pa hi Holkhothang ahin, aloinu chu kani Vathim ahi kit in na. Hichu amani sun a pat, atute ho hung lolhinna jeh a chu hung kiphongdoh kha ahin na. Mona na ngai thei in tin. Tuin, hi pupa in, akonna pa in, katupa kakipapina, neocha jongle, bel khat kahin peh nom kit in, Thangboi in kisan le tin phante. Ei phat i chan tante. Pathen in phat kilem tah mai eimusah in tunin, chabang kin loupi kin gona, chanu nungah Chimneining alias Ningpi Khongsai kin neina dia lhahdohna le vang thumpi kin a, pute api nate hina a panmun loupi tah chang thei dinga damna eipeh Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Ken jong phat kahin sot lou ding ahin. Tua chu apapi nate ahin. Tua hi kei hi lhahdoh ding nu, lhahdoh nu, chanu Ningpi dinga api nate ahin. Keiho hi kanu le kapan eihin lah uva hin pasal li le numei ni kahiuvin. Pasal li lah chun tuhin thum kadam nalai uvin, milaipa hin chesa nikum, kum masa chun eina dalha tauvin. Numei ni lah a hi tunia katunu hin, numei tahpen nu, ka u Hatneikin, Laigilga chanu, numei lah a tahpen ahi kit in ahi. Tin lungset in pasal thum ho hi kadam nalai louvin numei ni toh. Ka insung thusim u le ka jiunu le jiu sut talouvin, Ningpi dinga ahung pon nate, apute kahinau thu chomcha bou kasei ding ahi jeh in. Chule, katunu Ningpi in hitabang kin gon ding ana nei jing lai thim hin, kei le katunu kikah hin phatseh a kijamat jing kei hon hin. Kei jong hin kangaisang pen le kakhohsah pen chu thil dang kasei pon, tu ajopna ding alhunna ding te, insung mite ho jong hi kahechen mama in, chule aji ding pa, inaopa jong hi patah kahet ahin. Ningpi koma chun, Pathen lemgot ahile Pathen koma taovin lang, Pathen ngansen lang, kin gon lolhing tah vang hin nei o, katu kati le, ama jong hi akiphalam jin ahinla, henge happy pipi nai le Pathen program hinte kati ati. Kasei nom pen chu hichan geiya Pathen sunga, Pathen a kipehdohna le nu le pa lunglhaina, lunggel ahin nei thei pa hi kakipah lheh jengin, hijeh chun achunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Pasal li te lah a hin kei hi aneo pen kahi. Tunia aneo pen kahung dindoh na hi, ka u te ni aumin. Ni lah a chun ka u ahenpa hin, tuchung program hin, nang aneo pen hijongle chun, pute thalheng a hi, kei le na u khel a nang nadin ding ati jeh chun, thu phalou hilchan, ka u thusei din nan, kahung din ahi, ti chun, midang te hon, hitia, a u ni um nalai a, ama hung ding ham ti hi, lamdang in asah lou diu a, neocha kahin sei lang hintin, katunu Ningpi, Pathen in phattheina hamja tampi toh naboh hen lang, nakinneina, nalhunna a Pathen malsom chang in lang, nalhunna Pathen loupi donsang le, Pathen lenggam a dinga, minu pha, minu ginum hung hi dingin, pute lah a, aneo pen keiman, napute ho jouse thakhel in, vangbohna le vangphatna thumna, ocheng kahin phahna, ichan chu hihen lang. Tun, api, apute lah a tahpen pa loinu, api Tingchan, Ningpi lhahna le, vangthumpina kagomin, ponve khat kavepi ding ati, hiche phat chu hung kilah intin, thil lah jou teng le pute phat achaina chu ahi tante, ka hung in lang, tunu hi ponve chu hung vepi la chun, vangte, Ningpi hung doh na. Ken jong houlimna chomcha kanei nom in. Ningpin, lai mun a, mipi jouse maiya Pathen min val a hitabang kidangona anei keu hi kakipah behseh in. Khonung teng jongle amunna a, Pathen in phatthei boh a, vang le ham theina dingin katunu phatthei kaboh e. Neijoyce, vahchoila sa dingin igong intin. Aman vahchoila hi chai chai le, Khotol haosapu, phat nei dingin igong intin. Khotol haosapu kichai teng le, inneite hin tin. Inneite hung chai teng le, Boljang lang ho, Nubol, phaisung lama, Nubol ho, amaho jong phat nei dingin igong intin, chu, hesa tin tun, vahchoila sa dingin, Nu Neijoyce, phat ho dingin kong tauve. Hello, hello, hello. Pathen ko pe lai in. vel a. Hiche lai mun a, mi ngailu ham kalson jouse. Naboncha chun, naboncha chun, pha bu hi chun, naboncha chun ba, kipana ken pung sa ni. Tuni hin keima mi mol kahi jong. Ka khosunga thil nei ning jeh a, tunia hi ka khosunga loupi tah a program akiman hi ka gel le. Keima ima hi jong ka kipapi uvin, ka insung miten, anu apa hinang, ka unau jong le, amaho chunga kipana kahin phong in, chuphat le thil nei ning jong hi kia dingin katu veve hi kit nalai jin. Hijeh chun ama jong ka it mama jingin ahinla. Bol thei, toh thei jong chu aumpon, Pathen jang bou ahijeh chun. Ama jong achena, ahilou le aumna a, ama jong hung jang pan tin. Hiche haosa khat hina a, ken chapang sa kahin, sei ding, bol ding ahilou le chan a, kam thil jong kahi ding pon, ahinla. Haosa khat hina kin jong ka vailhahna jong khat chu. Ka tunu nahin, nangma jong keima haosa hina ka vailhahna jong chu hile. Tunin Pathen phatsahna jeh in tuni nang kin nei ding hitan. Naneo a patsa nahin kithopina, nangmapui, nanu napa hin, na insung, na u nanaote ahin. Amaho jouse chu tunia pat a hi ikhen ding ahi tauvin. Tuni chan geiya nangman, nanu napa nang kipasahna hihen lang, chuphat le na u nanao nang kithopina ho ahin, tuni hi achaini tabang hung hi maithei ahitan. Keiman kahin seipeh pen nom chu ahile. Tunia pat a hi nanu napa jong chu hung khel ding ahitan. Masanga naneo a patsa tuni chan geiya nang ching tu nanu napa chu hung hi talou ding ahi jeh in. Tunia pat a hi nanu napa chu nathi chan geiya nanu napa hung hi ding ahitan. Nateh nakhang chuphat le naji hen lang a insung mite jouse chu nanga dinga nathi chan gei le, nathi chan gei hen lang na um sunga chu, amaho chu nanu napa hung pang ta ding ahi ti hi ka vailhah nom ahin. Hijeh chun ken jong imacha bolpeh thei jong kanei deh pon ahinla. Jingkah announcement hung kibol dan chu, ima jouse sanga thilpeh imacha um talou ding ati jeh u chun kei jong chun keima insung het jing na ding kati in, belkang khap chu hi khat chu kahin choi ahin, hiche lai a chun kape thei tapon, reception langa khu kana pe ahitan, hijeh chun aman jong lunghim mona imacha san lou hel in, khosunga athilbol khat na keu ma chen lou a, ama jal le ama hi sports jong lunglut mi ahin, ami jouse khanglai te langa jong aphal pen, program nei jouse a jong ama hi aphal pen ahi jeh in, kan ngai mama in ahinla, napu keiman imacha bol thei nahi jongle, nachena hiche belkang a chu nahetna jing dinga tia, na in a nei koi dinga chu kan pe in tin, thusei thei, lasa thei jong kahi pon, hijeh chun tuni suna, hilai muna kan seina ho hi mihem hina jal jeh a seikhel, seivah um a le, Pathen in kingaidam u tin, keima hin seinom chu sei tu tan ding kahi pai. Isei thei ding hi hijongleng, Pathen in damna eipeh a, chuteng le nu le pa, u le nao, pi le pu te ho ahin, chuteng le insunga dinga tuni kachanu Ningpi in hitabang Pathen loupi phongdoh le, ipu ipa china dol a chongmo hai lama tute hon la thei dinga hung kigotna thu hihen lang ipi hijongle, khosung hihen lang, tolsung houbung sung hijongle kipa thu pat lentah kanei ho, alhin lha sei thei ding hi ding jongle, Pathen in damna eipeh uva, ibonchauva hiva eisukhom pau Pathen chu amasang thangvahna ipeuvin ahi. Keiho insung hi kiti le, koimacha chu nei het lou diu hilang gam kahin, keiho hi Saikul lang gam mi ngan theng kahi. Chuteng le, insung hi lhomcha jong kahi jeh u hin, lhomcha kahina kal u hin mun tampi a, mun chom cheh a, jan than kau dong ma min asei tan, ol le vai a kiti a cheng kahi jeh u hin. Kisuhto khom, i khom jong hi ana hai. Hiche lai a, Pu Jouthang te insung ana um e. Te khosahna a, tuni nikho e. Keiho insunga dingin, khang kiphasang te khat in kamu pen kavangset nau khat hi pate ti ding jong hi kanei behseh tapoi. Kei chun chapang ngan jong kahi tauve. Tuni nikho hin hiche lai kin thupi tah sunga houlim dinga jong hi kei hi kilom lou kahi, hitin hijongle ka u te ho, ka nao te ho in ngansi uve. Nam nasana chu hung ding lou kahi. Phat masa in. Kasei khel hung um kha jong le nei ngaithem un lang, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao te ho. Keiho sunga hi, keiho sung kiti le, Pu Kaophat a din tin, Pu Lunkim insunga dinga keiho hi, sa ho hi le lang neo lou lang kaga hi. Hiche na chun, keiho lah a dinga hi Kau Dothang hi, alen pen pa vana ahi. Alen pen hi hiche vana touvin. Hao pu hung ding toh. Ama hi keiho insunga dinga kasei thei pon ahin, apa jong aum tapon. Ji neilou lai ahi, anu seh seh toh kisin ahi. Churachandpur Tuibong Zion veng a kon anu toh aum ahi. Kanu te ho, kapa te ho, nana het na. Nangho cheng khom, i khom ding. Town sunga cheng khom nahi, nana het thei na diuva kan tin doh sah ahi. Chuteng le, chuna banga chun eiho Kuki te chonlou la chu, len jo neo jo hung kihol sa dinga, chite sa dinga, kijui lut te hi jeh u chun, chapang hi jong sei thei hi jong. Ama hi akhon khat ahin, ama chunga hin, ama in sa dinga ana pe ding hi, tuin ama chu kamu doh pon. Ka u Ngamjang ma, ka u Ngamjang hall sunga la ngai mo. Mongkot, Litan Mongkot. Pe la sa ko na to ve. Ka u Ngamjang khu ama chunga vang chun. Lunminthang chu aum na, hijongle. Keiho chaina hi a dinga chu Haopu hin ama khosa ding na kape. Aban ban hilang vang chai le sei thei, kapai thei, ke phone se ka chu neo cha kan sei hin tin. Chule chung chun chun. Tunia hi insung mite hon ahi tin jong i kimoldoh phat un ahilou a le ipi phat lai jong chun khat vei cha kahung pang kha pouve. Tuni hi apatna le Ningpi chunga dinga apatna le achaina tabang dan ahi, jan hi a chu kahung u ahitan. Gari ni, gari thum in kahung kitol un. Kapachat tah khat chu katunu Joyce. Aman jingkah le nan ta le an pachat in keiho chu jan hi nilhum kei kajop nilhum kei un. Kakhojin jing, kakhojin dan jing, Joyce le het ding khat chu. Napu Jangngam te chunga hin. Oh. Kengkona napu Jangngam te chunga. Chang chu ka la phung lo mun tin. Tin le, kipa thu ka seina ding ahin. Ka kipa dan dan hi Saikul langa tucha tampi kan kipui ho jong a kei officer sa gam ta. Ipi jeh nem iti le, khosung mite nei ngailut jing, nei khohsah jing. Ka tute ho toh ding aum tapon. Amaho nam pat pat in kin in ajao tauvin ahile. Khosunga, akhotul haosapu chunga jong kipa thu ka sei uve. Chuteng le, houbung mipite chunga jong kipa thu ka sei uve. Chuteng le, khangdong te ho, nungah gollhang CYF te ho chunga jong kipa thu insung thalheng in kan sei uve. Ajeh chu kati bangin, tute ho hin, khosung mi, houbung mi kilungto hi ka vet uva ahile. Ka tute ho toh ding. Tute langa dinga chun hiche laiya, Gopibung a haosapu ka Gangseithang. Ama lamkaina le hilai vel a bol a khosung mite bou na kipei jeng u ahi. Saikul langa hin tute pekpi kai hin na hi vangin. Nangho umchan. Nei ngailut, nei khohsah nangho vet vai le. Champhai kikona namai lang chun na vel le le va, pam langa va le le ngan. Saikul langa kona tute tampi hung ho chu. Hichan geiya nei ngailut uva nei khohsah jal uvin. Nachung uva avel vel in kipa thu kahin sei. Keiho insung mong mong hi kiti hen lang hile, kol langa um pa hin, ka u Doungam ahin, hiche lai a ka u Douthang ahin, chuteng le majority a ka um nau hi Saikul lang, Buljang Satang vel la, keiho majority hi na hi dan hi. Kichom sei na hilou in, Konggol la, alom lom a i kikhai lou chun keiho hi lang ka tam ni. Ka um nau mun jouse a hile, ka thim te jong ka hi pouvin, miching te jong ka hi pouvin. Service nei te jong ka hi pouvin, amavang Pathen lungset jal a ka chen nau po a chu, kho haosa, kho neipa thu keh lou beh a sei ngai ta le, pon tho ta kho sunga dinga pang tha le jung ji a pang ngam te chu ka hi ve ti vang ka sei lou mo hi. Lekha lam chihna lam themna lam a vang hi imacha, koimacha, hiche pa hiche bol, hiche pa hiche service hi ti um pon. Ana na vang chu rifleman vang khat le ni, thil hahsa nga ja lou chu ka, chun rifleman hi pet khat chu ka um nave. Adang adang hi, hiti lam, education lam hi, hanlang ipi lam hi jong le khankho dol hi jong le, custom dol hi jong le, imacha helou te ka hi ve. Tuni nikho a hiche lai a ka sopi pa, ka u Douthang insunga dinga, Laigilga chanu lah a dinga tahpen, Ningpi chunga nei lungsetna ho le nei kotona ho hi, atha le ahilou a, ajat na nung le ding le keiho na le le te kihe pouvin, hijeh chun thilpha na bol ho jouse Pathen in ajat som jat jat phattheina boh jo tauhen ti hi kahin seidoh nom e. Ka u hi, ka u nu hi, ka u nu, Pu Gaopatati Tinphung min sesu na louvin Pu Baite chanu, Baite Selpi sungkon Ningpi ahi, hilanga, Pute Baite ho mama nin lui kit ve nei le. Tahi kikou tu di dan hi, keiho kidai le ji ma le. He pu katu, katu he pu i kiti tu le le diu dan le lam. Ai tu ni jong. Hei dola chu Lulun, tua dingin ka u Douthang chapa lah dinga Lulun, Thangchalun. Ama a dinga chu iti nikho hi jong le i pute ho chu nangin Ningpi ka lhung jong le tua na sim lou te. Ningpi a kona Pathen in pha asah lai Gilga ahin nei ahile amaho chu tu na sah ding ahi. Hia chu pu le tu kijana dola jong hi chapang chacha hi jong le hen. Pute ja kiti hi thil pha chung pen hi. Phattheibohna la pute phattheiboh chan ti phattheibohna hi phattheibohna len pen hi ti jong hi. Lulun koma kahin seidoh nom hin tin. Ka dindoh masanga chu sei ding ho hi ka gel a le tampi ka gel lou chapang ka hi jin. Seina jong sei khel lou min tin. Chuteng le, keiho hin agam ka het lou jeh un. King le kang a khojet ko ve a ngailutna jal a kouna kinei a hung kalsong, insung ngailou hung kalsong ho jouse jong na chung cheh uva kipa thu kahin sei ti hi. Achom lam pen a kahin sei hin tin ka seina ho sunga seikhel bang khante, nu le pa pi le pu te ho. Seikhel na kol louva thol lou ka seidoh kha ma jong le ngaidam in lang. Pathen jal a ka seidoh kha ma jong Pathen in eingaidam hen, keima phat chan chu tante ka kipah e. Tuni Ningpi chunga hung kikhom nu le pa, sopi u le nao ngaicha ho jouse nabonchauvin ka jana salam kahin pe uve. Tuni nikho a, mipi kikhop lou jeh a Pathen lungsetna lhasam te hijongle nang achang uvin, anang mipi jal chu ahi. Tuni nikho a hin nu te hin, numei jal a hi Bible mun khat in, numei luchang chu, pasal hi mipa hi ati ma chu. Nu lam akiti teng le pasal ho ahitan, nu gol akiti teng le numei ho hi akihi in. Nu gol ho aga kium theina hi ga la tina hi le, nu lam ho jeh a, pasal ho jeh a chu nu gol chu kium thei ahi. Hiche jeh in jong Pathen ka thangvah e. Tuni nikho a lai mun a kahung dindoh thei jeh in jong Pathen ka thangvah e. Chuteng jongle, tuni nikho a ka la sei ding chu, ka u te hi, hilai, hilang te a hi aum kit le. Keiho Bujang lang Satang lang ahile. Saikul lang a kinot kit le. Lang a kong mi ka tam uvin. Hilang a hin, ti sei dam. Ahung kimu kha behseh lou le in, mi a kihe behseh hin ahin. Tuni nikho a hin, ka hung na pat a chun, thil ho hi ka ga pun le le, thima ahile, sopi u le nao ahile, in lam ding, ti ho jong hi, nu bol ding ka ti ho, chom sao sao kit. Kithalam na jong lentah kanei in, ti chu hilanga kon mi katon chet u chun, nu gol hi neocha kiphut. Ti chu mi ding chu imacha kihi jong. Hitia chu chairman secretary jong kaum uvin, record khat tan kanei uvin. Insung mi khat chun chanu te khat chu alha ding ahi. Amaho chu tu e sa uva. Keiho hina kon ka. Nu gol ho hi. Nu gol min a chun kavom pouvin, nu lam ho min a kavom. Ahin podoh le atha hin podoh chu pasal ahin. Hiche jeh a hi, nu lam ho din na hi, nu gol ho hi. Kaga kiloi khom jiu ahin. Hiche a hin tuni nikho a hin, ipi chu atesa bol hi chu thil tampi ana um tai. Hethem lou jeh a ihai mi tampi ana um tai. Hiche ho kingaidam uvin. Janhi a chun, khulanga chun, kasuhto kham kham u chun, thil khat kahin la. Keihon, lupna chunga ga tha thei khat kahin la uvin. Chu, naote ga ga sa jeng ding. Hilai mun a ipi a ga pi jeng ding. Akiti le. Apuina ding, aina ding umlou va. Agi e. Adu ada ya ti khat chun. Ahi chu, hilai mun a chun umlou le, athu chu ahilou ve. Athu chu ahilou ve katin. Kanu chu ahi komin, reception a jong kahem pouvin. Hiti chun, keima ho, kakiloi khomna uva thil chu kabol thu. Katoh khom u chu thil chu kabol thu ahin. Keima ho hina cheh a jong chu, thilpeh khat cheh kanei u hin, aboncha chu ina man tai. Chuchu neihet in lang, chuteng le, tichu kanaonu dinga hi, tuni hi, aman, insung a dalha ding nikho chu ahi. Thu chang khat chang kasei nom e. Ama ahina ding mun hi, athu umdan hoi kaga ja toh aba ahi. Ama aloipa nupa hi, sepai akiti in, service khat akiti vang, sepai na akiti hi. Kei hin, service ho jouse lah hi, sepai hi kachim chu o. Ahi chu amaho chu, aphapoi katina hilou na. Genthei, hahsa hi. Kaji a pat na kacha gei hi kahin sila hi, hahsa kasa. Amaho hi, hiche hi, thu neo khat kasei nom e, Ningpi koma. Ningpi, nangin naloipa hi pa hi sepai. Hiche a hin, thu chang khat chang kamu nom e kati na chu. Sepai ji ding kiti hi, number one, Pathen hi ahi. Pathen tahsan ding jingkah le lha a, taona ha ding, lunglet ding. Mi lungneo a ahi sepai ji ding kiti hi, hiche nahet thei ngai a. Ti chu, kati na chu kahet mi tamtah amin, apha hi, ni le thum ahile, alhom jo hi mai thei te kati sepai. Kati na chu sepai kiti hi mun chom chom a hung um ta chu. Ama chu, achan a hinkho amanna hung tam ta chu. Hiche a hi Pathen hi ahi. Iti a toh ikhangtou lungkhat khat na, nikho mana, chuteng jongle. Abih tah chu jat kisei jongle. Pathen bol ding pa chu ahi. Semna le lhatna le eijol na dinga chu Pathen chat le ahi. Sepai kiti chu mun tina va. Iti sei, isei sei a nom lou ahi chu. Mun tina va. Achena jouse, aumna jouse, posting alhahna, ahilou le post alhahna jouse a jong. Min jong, tulai a min jong pasal akai. Jol jong ajol jong. Hiche jong mi lungneo, ita khat a. Hiche a jong chu mi pa kikah, ikina. Hiche ho chu imacha le gel. Langkhat a sei dinga chu, mi, kana panna kana dinmun chu, neo khat kaga sei. Kei kana panna ka dinmun chu. Jingkah nilhah sun kiti lou, lou a sun ting jongle. Hoilai mun chu um jongle. Ka chapa khat ahi, ka ji ahi. Aman dinga taona kaman dinga. Chuting jongle. Min ipi sei jong, iti um jong, jing i heta lou pi sei, o pasal chu. Ahi vanga chu. I kitahna pa chu Pathen ahi. Pasal hi, kipal jong kipal lou, chuting jongle, gal mun a ding henlang, itobang chu chena mun a, ikhat jongle. Pathen in ahung veve ahi. Kaloipa hi mun ni a NOC lha a chu. Ahivanga kanung gelgel a hi a. Lhasam hi a, Pathen a katang vang hi vang kati. Ti chu, amaho chu mi khut noiya um ahi jeh uva, thengpat in kisei le tang, man phat mo ani hi ve ta. Hiche jeh a hi, Pathen sung in na um ding, agel lou na um tam ti chu Pathen in, pasal kiti hi min, gal ham khat, ahilou le, ipi ham khat ti gal Pathen, ilung jong hi kibang lou va chu, hiche jeh a hi, kanao nangin, pi nangin, Pathen het ding, Pathen a nakingai ding, nakitahna toh, Pathen natahsan ding toh, Pathen toh nakihoumat ding kei ding toh, chule nakehna ham. Mi, ani chan a jing kasei le. Numei hin, ijin ikingin pin. Mi ingailu tahtah tam na. Ahilou le, iding sei tahtah tam na ama vang. Insung thu chu khulai a sei lou ding kanu chu. Khulai thu chu insunga pom lou ding. Hiche hi. Nangin nani keima lhasam le. Hiche thusam ho hi, kaga sei lou nom ahin. Hiche hi. Igalsona pen chu Pathen ahi. Hiche chu kaga sei lou ahin, tua hin. Keima ho chu in, akham khama, hoi hih jong le, pha hih jong le. Kahin choi uva, kahin choi u ahin, tua hin, Saikul a um, Tingboi chu, keiho jong hung kathan behseh uva chu, kathan jeh uva chu kakihet man uva ahi. Hiche hi jan jong chu kakihet man uva ahi. Ama chu chun, ama hina chu, tam hi jong le, themkhat chu, nangman nadei khat kaga kibol na ding, neo khat chu nang ko ahi. Ngol Boi, ama hung in tin, ama toh kahin kisan in. Hiche, tam hi jong le, jang ka sang ko ma. Phat vang a sol le vang nei ding na. Chang ni ham ka sei ni. Tua hi ka naote ho, hilai a hung hi ni ham ta. Hiche ka het, mi khat mi ni ho, hi ni het ta. Itam khat a kihol a hung le va hai chu. Phan ga bol le hai chu. Boi, i jam ti a le ha kan bol ti pa hi. Ahung lou va hi le, phan na hung kibol ko le hung le ha ban ki. Ti a, ga mi ne va mi ne bol le. Mi tha le. A ta le hung ko va ki ma ka ki mi tha le. Hitabang hi mama, hi um kit ahi jeh in, hiche hi naote, bonchang kahin ti lou. Mihem hin a, seikhel, seipa, seikhel lou. Aum a le Pathen in kingai um ve. Masan, hiche lai muna hat thei dinga eipui thei a, bonchauva kikhom thei a eipui Pathen chu thangvah in umhen lang. Thangvah le tunia minister kin ilahpeh tau ahin, dukan staff ho ahin, bonchauvin jana salam kahin bol ahi. Pathen lungsetna kichangin, jan khat chun, kanaote in, kakibon kakihouna kanaote koma, o nang u dinam ati. Pathen lungngam ahin, damsel a kahung lhung theina dingin, nahon jong taona min koman kati le, amahon ahin ati. Chun Pathen lungset in, amahon taona chun, damsel in chulai mun kahung lhung thei le. Kikipah in Pathen kathangvah in ahi. Tua hung ding nu ahin, chule tua hung thusei. Kanaote hon, abang bang neo khat thusei, kakipah. Keiho sung hi, mi pumloute kahiuvin, mi hahsate, lhasamte kahiuve. Tunia hiche laiya kin neipa Thangboi. Kapute ho hi kachenna mo kot khului a hi. Hung kikhen uva mo hi langa hi Khangkul gam langa ana che u. Kei hi asatinglhonna pa, Thangboi satinglhonna pa, achanu alen pen theng kei vang hi, An dalha nau khumna ka um nalai hi. Adang ho hi, ka pate, ka pute ho hi, Khaokon gam a che loi, Goljang gam a che loi um hi jeh chun, anjo in ka nau min an sei na. Sopi numei ho tah vah jong hi, ka kihetto pouve hi. Chun ka ga gel a hin ka hi ka te ka lai mi jeh hi. Tunia kilha ding ka nau hi, ka mu ni le ka kikhenpi ni kitoh ahi. Jesu Kuki te hi, chomkhat te hi jeh u chun, mun pha, an pha, sa pha, ganhing pha umna, sa le nga umna gam a, nai a, chomkhat te hi jeh uva chu keiho hi kana kikhen kha uva. Keiho hi songkul keu hilou, mun chom cha um ho, hiti hi chun tahsan lang hi. Hiti jeh a chu, sa le nga tamna, dal te hi jeh uva, sa that thei te hi jeh uva hi keiho hi, tuni chan a hi. Ka sopi chapa hi kimuto theilou, kiheto theilou kahi uve hi. Hijeh a chu ka dalhahna ka lungsang ho program neocha gun hin kihouto theilou hitauve hi. Numei ho cheng jong hi kithuto theilou kahi tauve. Hijongle Pathen in asopi ho toh akimuto theina ding chun, ka Pa Thang chu ahin pui le kit in hiche lai in hung kit in. Tuhin a u anao te ho toh kakimuto thei jal uvin, Pathen in eisugong pau koma kipa thu kaphong in ahi e. Hijeh chun tuni hin, Pathen lungsetna damsel a kahung lhung thei tah jeh a chu, ka nao hi kamu ni le kakikhenpi ni kitoh ding ahi tah jeh chun, hoi hijongle ahinkho a, asei kasei a, akive dinga kati in, pon le neocha khat kahin pohpeh ahi e. Nao. Achabi hi ama kilah, ken lang thu tampi jong sei pon. Chabi hi ama kilah, kilah. Kipa uvin, a u te, a ni te a kona thilpeh le ngailut houlimna ngaitapin tun vahchoi lasa ding, nungah Chinneilhing ahin, nungah Lambem, ama min phat lun tin, che ahin lu chai chai le, houbung le department ho hin tin, houbung le department ahung kichai teng le, a classmate ho, UP classmate ho hin tin, tun vahchoi lasa dingin, nungah Chinneilhing le nungah Lambem phat pe tauve. Jehovah dingin phatthei eiboh peh tau. Vannoi leiset boina hahsatna, kan tijat na man hijongle, tuni program te ho boina hahsatna masang lou hela phat te ho ban ban a hung chal a, tu phat na jong houbung phat na, phat chomcha mang thei dinga Pathen in phat pha damna eimusah jal uvin, hitabang phat pha damna eimusah pa Pathen thangvah tahen. Houbung thu a hin phat seina hi anjun houbung secretary abonchan ahin nei tai, adang hi seibe ding behseh chu ahipoi. Ahinla, hetlouva poimo themkhat aumin, hiti ho jouse hi kahin phondoh a, hichu houbung te pha, chu jong hi jeng ding ahin, houbung in date 24 January 2021 kum chun local committee meeting ana kinei jin, hichu ahin, khosunga, ahiloule khosung le veng sunga kem nei ding ahin, ahiloule houbung marriage ahin, ti hijongle itobang ho aum kha ahile, panpina ding ti ho hi ana kisei khomin, hiche ho chu aban bana kahin phondoh ding, chuchu kei phat achaina hung jeng ding ahi. Hichu ana kiseina hin, houbung property jouse hi abonchan kei itobang nikho nila hin jah thei ahin, aban le, anikho nia, tunia detail program, ephat bu tu ho so jouse jong hi houbung in kipodoh ahin, aban le, houbung in tunia thilpeh hi jat chom le, kiti ahile, tunia akilhadoh ding nu hitalouvin, keiho hin, houbung in, local committee in kana kilonnauva chu, in neite joh hi, ahithei a le amaho hi, sum le pai lang hen, ipi lang amaho chu hahsa le kagenthei tina chu ahipoi, ahinla, kithopina thei pen dingin a in neite joh hi, dangka 10,000 hi peute ti hi, hichu ahi, resolution kana bol u ahin, hichu dungjuia chu, in neite sum jong chu kana pe tauvin, thil jouse hi, ti chu kaban banin, program jong kitatdoh tan, kijang pan tan, property jouse jong kijang e ti hi, houbung mina, chomcha, som thei pina kahin phondoh thei chan chu, tin kei phat chan chu tante. Houbung phat sunga hi department ho jong hung hi kit in ahile, department a men's side te, pate na, loikhomna hin, kumbul assembly kana tounauva, kakheuna kana neinauva chun, pate hon jong, khosung le veng sunga, chanu, hitabanga, kiuneina nei ding, dan thenga che ding, ahiloule, marriage bol ding, amai le, bel khat khat na peute ti hi pate kheuna ana hi in, bel jong chat ding ahipoi, hijongle. Kagol ho jong hi, an hon na langa boi ta, iva chu kachang se ang hi ja chu, kai tin hijongle, hiche hi, pate min, chanu Ningpi hi, ipi ati chu pate ho, an kikheuna, ana hi in ahi, tuin, chanu Ningpi hiche hi pate min ahi. Phat masapen pen in tunia hitabang, tang le phat loupi tah eimusah uva eipeh uva Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Chule tunia, nungah thilnei ding, kingneina ding le lhadohna ding chule vangthumpehna dinga hung kikhom laiya kon hihen lang gamlah a kon hijongle nabonchauvin, Pakai Jesu min kangailutnau le kajanau salam kahin pe cheh uve. Tuni keiho nute hon jong, lalai nute hon jong, nungah thilnei ding, Pathen houdan thenga kingneina aneina dinga hin, keihon imacha bolpeh thei thil lentah jong kanei pouvin hijongle, kajoh u, kana kihoulhahna sama bang uvin, belkang khat song khat toh, chule dangka 2000 hi ama kahin peh diu hin tin, chujongle hiche jou teng chule vailhahna chang khat chang ni kahin sei kha, hiche chu kihou kha hi ding hin tin, tuin nute treasurer nun thi ho chu hin choi hen lang pehdohna hin nei le. ding chanu kahin vaiphah nom pen u chu ahile Pathen in nalhunna insung chule nahoubung sung, nakhosunga dingin aneo a pat alen chan gei kingapna thei le angailut thei in Pathen in phattheina boh tan. Kei golhangte phat ni chan chu tante kakipah uve. Amasan, tuni itobang phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvah un ahi. Tuni kei nei ding u, Ningpi hi, keiho khosung khanglaite ho in, imacha bolpi thei le pi thei kanei pouvin ahin, kana kihou dungjui u chun, hitobanga dan thinga ju nei ding aum ahile, dangka 5000 toh, belkang khat pu khat pi ding, tia kana seilhah dungjui u chun, Treasurer nu hung dingdoh in tin, chu hi, chu hi in tun, nungah Ningpi, Keihon phat chomcha kahin nau chu hung hin tin, kasei tum pen u chu, aphatna hoina ho jouse jal a hi tuni nikho hi hilai kin loupi tah te ho hi kimang thei ahi ti chu, achom lampi na kahin sei ahin, khanglai ten kahin pe u, sum ahin, bel ahi, sum jong chu lhomcha hijongle, inchen semna hung pan a, amo pa jong chu nadei dei in kichon dei. Kichon dei, sei tin, tunia keiho pa chu sei chu tan tin kipai. Kipa umin, phat masa itobang phat pha eipeh u Pathen chu thangvah in umsah hen lang. Tu chunga nungah Ningpi kin neinu chungchanga keiho eimiten jong, hoi hijongle akichen jing thei dingin, mangmo chunpi dingin, belkang khat kapeh nom uve. Chule chungchona in neokhat seive leng. Keiho hi, eimi chairman pa hi tuni nikho a kin neipa hung pang tan ahile. Chulanga hi keini hi, tachu, kinganse thei ta, kong kinganse na kan lah jing ahi. Hiche thil kapeh masangin, ahoi pha kipe jou pon, alungheina jong hijou lou ding ahin. Ningpi jong hijongle, hiche eimiten ngailutna jal a eipeh u ahi ti nei gel doh peh jing uva. Hiche bel hi nache chena a, nakipuh lele u ngai dan ahile, ngailut thil ahin. Cha le nao nasei, cha le nao nanei masang a hin, hiche bel hi napahcham a napuh lele. Ama vang chu cha le nao nanei teng le hiche bel hi nalha kang a, in dal a nakikoi ding tachu. Kan gun hoi in hiche Secretary pa, mi ding in, treasurer hon in choi vo, tunia secretary pa kachoisah e. Hiche mipi hon in hethem peh uvin lang, hiche in choi lang hiche. Nungah Ningpi in, kipah tah in lungsanpeh leu chun. Kipah uvin te. Kipa umin, amasan, itobang phat pha toh eisah u Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Hitobang kin gon hi, Pathen deilam, Pathen deisah ahi ti, itin ban uva, hitobang kin gon hi mi jousen jong atupdoh jou lou le, aboldoh jou lou ahin hinlah. Kapachat tah khat chu, kanu Ningpi, kei a dinga jong kanu khat, ti di khat ahin, kaloi jong ahin, ka class kivahpi jong ahin. Ama in, hitobang hi lunggel ahin nei thei a, Pathen deisah a kalson ding ti hi ahin tup jeh in ama chunga jong, kipa thu ti le mabana jong, jui jing intin, chukit jongle keiho hi 2013 batch AHS Agape High School kahiuvin, loi le gol mun chom chom a um cheh kahi jeh uvin, ahung thei behseh jong hi ka um pouvin hijongle. Tuni khu hin themkhat khat in kahin dong khom uvin, kihou dungjui le kithulhuh dungjui a chu sum themkhat le ahet jing na dinga, ama in kaloi kagol ahi tia eihet jing na diu le, keihon jong kangailut u vetsahna a, hiche memento hi kahin pe diu ahin, ahin, alhah dai nikho hihen lang, alhahsam nikho hijongle, lhadai lou hilang, pan alah jing theina dinga, avat le minu mantam ahi dan le, minu tahsa lhagao a insunga dinga hing jing minu ahi theina ding tia chu hiche hi aman jong lhasam louva apan jing theina dinga kahin gon u ahin, aman jong ngailut tah a eisanpeh diu hin tin kahin simlha a kahin pehdoh le kaphat u chu hichan chu hiti hitan. Hamjang phatna mangmo thilpeh, lanu Thimnei Ning Khongsai, alias Ningpi, houdan thenga tongkai nahin sap jeh in, natoikul ngaicheng in, jangphul meivang ka aching pouve. Lunglai mancheng nimpam penna, chunnu hidin, chungmangpa Hamjang naphat hen. Dated T Lamlai, 21st June, kum 2022, Panghom ni, Sengul Ngailong, AHS, 2013 batch. Chuchu akingailut vetsahna kahin pe diu ahi, kisanpeh le pan. Keihon jong phat hin kilah paipai ding kating, phat kibichim hih jongle, nei hethem diuvin kahung taove. Tuni kho hin, loi le pai, Ningpi loi le pai, lhomcha hijongle hung kisukhom uvin. Tuni kho hin, Ningpi in hitabang dan thenga jineina kin thupi tah hin tum a, Pathen panpina jal a, lolhing thei ja, tuni kho a program mang thei a um jeh in Pathen kathangvah in, chukit jongle kaloinu kakithangatpi lheh uve ti chu kahin sei hintin, keiho jong mun chom chom a um kahiuvin. Hijeh chun kabonchakei uvin jong kahung thei pouvin. Hijeh chun loi le pai teho toh tah chu kahung kijah khom uva, hidan themthem a, kahin dan khom le le uva, loinu in kimelchih jing ding, ahet jing ding, kaloi kapai hon hiche hi eipeh u ahi ti ahet jing na dinga chu, Belgang a gate khat toh memento hi hiche hi kahin sem hintin. Aman jong hiche hi kaloi kapai ten ngai nei tah a eisem diu ahi, ti hi aman jong ana kichen jing hen lang. Chule, hiche memento hi hin sim lhang inge kating. Hiche kasim lah chai chai le, keiho phat chu hin pe uving kating, kasim lah chai chai le keiho phat chu hichan sung hintin. Chule, kape chai chai le keiho lim khat vei, nang chung kila uving kating, hiche keiho phat chai le dante, hin sim lhang kate. Mangmo thilpeh, nungah Thimneining alias Ningpi Khongsai, chungmangpa vangboh nalhingset puma, nangai laigil Jangmun Lalbaite toh janggop khom nahi lhon na dinga, nalomgol ngaicheng in kipana lung nachimset in kahin aove. Hamjang phat lang nadei lhen pen toh Christian insung nom hin sem dingin Pa henga kahin taopi uve. Anglai koina kumkho go bang manpi lhon inlang, damlai sunga lungkhat a pheiphung nasun khom lhon nadin, chungmangpan van phattheina Hamjang nahin boh lhon tahen. Nalomgol keiho Bethany Christian Higher Secondary 2013 to 15 batch. Nisim 21st June 2022. Kasei hai khat amen keiho hi, Ningpi classmate, 2013 to 2015 batch kahiuve ti jong chu kahin sei lhon uve. Tu Ningpi in Thil hi ngailutna neitah in hung sang diu kipah inte. Neijoyce, ama Pathen vahchoi ding, nasa dingin, aphat peh u hitin, ama len cha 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 te, tuni kin nei nun, ama len na phat, lo pe tante, tun vahchoi nasa dingin kou tave. Nungah Ningpi ho dingin aphat te ho hin koi ko tave. Phat masapen pen in tunia hitobang phat pha eipeuva, mi hijat pi hi nikho le phat hoitah eimusah uva, hiche lai keima tunia kin nei dinga phat kigonna nikho a muthei a insung kima chule tunia hung khom khom jouse mipi hijat pi hi phat pha eipeuva nikho pha eimusah u Pathen chu thangvahna kape masapen in ahi e. Ajeh chu, jan nilang ho chun go ahung ju in ahile, umji lunggel ji jong kahepoi. Ahivangin Pathen lungsetna jal in Pathen in, hatmo tah kihi jongle taona te ho hi asangin, jan hi chun go ju henlang hijongle tuni in nikho hoitah eipeuvin hijeh in jong avel in Pathen kathangvah in ahi. Chule tunia hitabanga kin kanei thei te ho hi, apipen a sei dingin ka insung mite jeh ahin. Ajeh chu keima ahiloule, ilunggel ingaitona a um henlang ipi kigel jongle insung mite toh ikihouto louva, i insung miten eiphatsahpeh louva ahile ima lolhing lou ding ahi jeh in, tunin amasapen pen in ka insung mite in hitabang lunggel kaneina a, kei sang sanga pha asah joh uva, kei sang sanga agelkhoh joh u hi kakipah mama jengin, adih in tunin kakipana tah khat chu hile, hitabang kin kanei nia, insung kima eikoi, kanu le kapa eikoipeh nalai jeh in Pathen jong thangvahna kahin pe kit in ahi e. Chule u thum kanei in kakipah mama jengin, loi le pai tamtah u neilou ahiloule, achunga akingapna ding neilou a, ama hitia chu um jong um intin, hijongle keiman kingapna ding u thum tah kanei in tunia hitabang eiboldoh peh te ho hi adih in ka u te chung le kanu le kapa chunga kipa thu kasei e. Chule tunia hitabanga hung kikhom khom mipi ho jouse chunga jong achungbeh in kipa thu kasei kit in ahi. Ajeh chu tunin kin hitabang loupi tah hi kigong jongle nangho ahung kikou khom chengse hi nahung lou uva ahile, keiho seh seh chun imacha kabol thei lou diu ahin, tunia hitabang kin loupi lolhinna dinga neihung lhahpeh soh kei uva, mipi hijat hi neihung khop khompi jal uvin, tulai hi, mi jouse boi lai ahin, toh le tham hihen lang ipi lampang hijongle, kin jong atamin boi lai ngen chan ahi jeh in mi jouse hi boina ahin, hijongle boina tamtah te ho dalha a tunia hiche lai kin lolhinna dinga nahung kalson jal uvin, tunia hung kalson cheng jouse chunga jong kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Chule tunia hitabang kin hung kigonna a kona, abul a kona houbung te chunga jong kipa thu kasei in ahi. Tunia eina ding te hung kalson ni a konin houbung te in jong eigelkhoh mama uvin, hiti chun akisei jouse, eingaichat jouse eibolpeh uvin, eima ngaichat khel lama jong houbung ten hi eingailu mama uvin, keima hi khosung veng sunga jong um man beh chu kahipoi, lekha simna a, lekha mi chan chu kisimdoh hijongle, ten ahung kichai a kona chu Lamka lama hung kium jing atamjo a ahi jeh in, insung, khosung veng sunga hin atamjo in houbung sunga jong phat kanei behseh poi. Hijongle tunia, houbung mipi te hon khosung veng sung ban ngailu lou ahiloule um man ban um man lou tia, khohsahna neilouva um louva, tunia khohsahna neitah a, midang chom chom sanga jong keima hibanga eingailutna jal uvin, houbung te chunga jong kakipana sangtah kahin phong e. Chule akhanglai te jong kakipah mama jengin, khanglai sunga jong hin pan kalah nom mama jeh in, toh le tham ijakai ahin, ahinla isa kasei ma bangin, hiche lai khosung muna kium beh lou kahi jeh hin insung, genthei jeh ti ding hamin, insunga um nom lheh jongleng, aphat seh in kaum jou poi. Houbung sunga, khanglai sunga hin kimanchahna phat hi kanei behseh poi, kum 27 kahung hitan, kahung kimanchahna hi alhom mama jengin, class 10 kahin sim, 8, 9, 10 a kahung kimanchahna a kona bou hi khanglai a hi kalungdei bang tah a kimangcha kahi in, chujou a kon hin vang katha anop lheh vangin, phat seh in phat kanei jou poi, hijongle tunia khanglai te hon hiche kin dinga hi keima gelkhel lampi a decoration ahin, ipi ipi ahin, bol ding toh ding tham jouse hi keima ngainepna neilouva, ngaikhohna neitah a eibolpeh uva, kilom tah a tunia mipi tou thei dinga, chule ima jouse eibol chaipeh jeh uvin khanglai te chunga jong kakipah mama jengin, achung uva kipana kaphongin, chule khanglai sung jong Pathen in phatthei boh hen lang, tunia kei kin sanga loupi jo le hoijo a boldoh dingin Pathen in eiumpiu hen ti chu kahin sei in, chule tuni hin kasei ma bangin, kei hi, muntin gamtin a jong potdoh lou, mi jong helou mi kahi in, thingpana sei dingin chun ka insung mi ho jong kahe jou poi. Ajeh chu i umna mun khat a hi kium um jing ti hi ahi jeh in, mun khat a potdoh ti ho jong hi tuni chan a hi pot beh beh lou kahi in, mi jong kahe poi. Ahinla tuni in mi tamtah kanu le kapa in, kanu le kapa he a ngailu a hung jong tamtah aumin, keiman kahet u hi mi homcha bou ahin, hijongle amaho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chule kaloi kapai te ho tuni a Agape High School a kakaikhompi ho ahin, Bethany Christian Higher Secondary a kakaikhompi ho ahin, kaloi te ho adang hon kin anei phat ding jongle kei hi aphat tamjo a lhajou lou mi kahin, hijongle amaho kin in lhajou hih jongle kaloi kapai te hon kei kin a, kin dang a iloi ipai kin a ban hung lha nom lou tia eigel lou uva tuni a gam hichan chan a hi ngailutna neitah a eihung um uva, chule kipapina thilpeh jat chom chom te ho eihung neipeh jal uvin, tuni a hung kalson ka classmate kaloi kapai chan ho jouse chunga jong kipa thu kasei e. Aban in, tuni a artist a ikou nu, Nu Neijoise hi, ken, kei toh kakihetna kakou jong ahipoi, ahivangin, kei deisahna jal chun kaloinu in keiman nakoupeh inge ati jeh chun, ama jong ahung kihoupi ahile, ama jong kipah tah in, thanom tah in ahin noppi in, ngailutna neitah in, Saikul gam a konin, lam hahsa lheh jongle, ahung kalsong in tuni in vahchoi la te ho jong ngaitah in ahin sahdoh peh in, ama le aloipa chunga jong kipa thu kasei ahi. Chule kanaote ni jong, amani jong tunin la khat neisahpeh lhon in kati le, kipah le thanom tah in neisahpeh lhon in kanaote ni Chineihin le Lamlem chunga jong kipa thu kasei kit ahi. Tunin kipa thu adang dang sei ding tampi jong chu um in tin, kasei lhing lou ho jong kasei lhing in neigelpeh uvin lang, kasei an kahin min phah jou lou ho chunga jong kakipah soh kei e ti chu kahin phondoh ahin, tuni hin kakipah e tia kipa thilpeh lentah tah bol joupeh ding jong kanei poi, hijongle khanglai te ho a kakipana chu, midang hon kin anei ding ahile khanglai te ho jong hi, kithopina ahilou le, neh le chah hi han ipi hijongle kithopina jat chom chom abolpeh jouvin kei vang, phat kipichin toh ahile ipi ipi ham tia chu keima ima jouse hi keiman kakiveipi a kanei theina ding chen jouse a kadei ahi jeh in, khanglai te toh jong hiti chun kaum khom man poi. Tunin kadalhah ding ahitah jeh in kahin ngai mama uvin. Chule kahin dalhah nung tenga ahile khanglai te ho hin, chakang khat chacha hijongle, adon, ana donna thei ding hin tin kahin gong jingin, thilpeh dang dang nei jongle, leiset a hin thil akichai theilou, abei theilou, ase theilou aumpoi. Hijeh chun khanglai te hon, kakin a dinga acholna um le agimna te ho, adang louna ding uvin, achadonna ding u kahin gonpeh in, hijeh chun khanglai lamkai ho ahi, ala thei khat penpen in kipa thilpeh hi ngailut tah in sanpeh ding uvin kahin ti. Abana kipa thilpeh a kapeh nom chu ahile, tunia kasei ma bangin keiman kakou hi hijongle kaloinu a kona kihetna aum a, vahchoi la te ho ngaitah a eihung sahpeh Nu Neijoise hi, kipa thilpeh mi bangin tamtah mi jou hijongle, abai khat kona a insung mite toh, cha ham ahilou le, an me tuitah khat ham aneh theina ding uva chu kahin gon maimai hi intin, aman jong ahom e atam e tilou va eihung lahpeh ding un kahin ti. Chule, kanaote ni tunia Lamlem le Chineihin in jong vahchoi la ngaitah a eisahpeh lhon jeh in amani jong, nilhah le nehthei anehna hon dingin, khanglai kagonpeh nom in hijeh chun, hung kilah hon le chun. Abanin, tuni hin ka insung mi nia ka penpi, ka sopi, ka u te ahin, amaho chu ahile, kipa thilpeh pi hijongle kakipah e ti hi ahet jing u ahin, ahinla, tuni hin ken kaneo a kona ahin khokhah jing, ka upa bang banga kagel, ka u, ka penkhompi chan hi hijongle, pen dola sei dinga chu ka napa jong hi meithei hi, ahivangin ineo a kona eihinkho kha u, anao bang banga eihinkho kha jing ahi jeh in, ka u Haokhomang, tunia kakinna dinga jong hin kithopina kadeipen tah le kangaichat pen khat eibolpeh in, hijeh chun achunga hin kakipah mama jingin, kipa thilpeh lentah peh ding jong hi kanei jou poi. Hijongle, tunia hi kakipah e ti vetsahna kahin pe mai mai ding ahi tin, lungset tah in hiche hi neihin lah e tin. Chule, kakipah in tuhin, kanu, nu le pa hi kahomtho mama jingin, nu le pa kiti le, isopi isanggam a inu le ipa chu um jongle, kei hi pate langa jong hin pa khat bou kanei in, kapa hi kahomtho mama jingin, ningkum a ahung dammo in chun sei ding jong ima kahe hih in, kalunggel ima kahe hih in. Hijeh chun pa jong hi kahomtho mama jingin, nu jong kahomtho mama in, ahinlah nu jong hi ni bouseh kanei in. Tuchungin hin kanu in jong kachanu khat hitobanga kin nei dinga atin, ama jong neila sasa, hijongle kipana vetsahna in, aman jong kadeipen tah khat, kangaichat pen, apoimo pen tah khat, thil khat eibolpeh in, chule kapa in jong phatsahna anei a, eibolpeh jeh in tuni hin amani jong kipa thu kasei in, chule kipa thupeh jong kakipa vetsahna maimai a kahin bol ahin tin, hoi hih jongle kanu neo, kanu Lalkhonei le kapa Thangkhopao, amani jong hung ding toh a, hiche kapeh hi eihung sanpeh dingin kahin tin. Kapa neo chu aumlou hitai tin, hijongle kanu neo hin pe jing in ani. Chuchan chu kipa thilpeh a kabol thei sun hi intin, chule aban seinom khat kanei in, midang in asei ngei ham, asei ngei lou ham vang chu kahepoi, hijongle keima kakipana kiti le, tunia hitobang kin kahin bol thei hi, tunia kaji ding pa kiti le ana, hung kisei jing le, kaji ding pa ka um um in, tunia hitobanga hin thil lunggel kangaito kadei e kati ahile, kei chun ijat in ngaito ing kating, ijat in dei lheh jongleng, ama anop louva ahilouleh, kihoutohna insung mi ho a kona jong um louva ahile, tuni hitobang kin hi kibol thei lou ding ahin, ama in kalunggel te ho ahin noppi a, tunia hitobang kin bol theina dinga insung mite toh kihoutohna ahin nei a, hitobang kin ibolpeh thei jal uvin, ama ahin, a insung mite ahin, tunia keima amou ding uva ahung lah jal uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei in, chuchu kipa thu kasei hintin, achaina pen a dingin, tuni hin kin nei ding, ji nei ding kahi tah jeh in, iben a la imu bangin, vangthumpehna ti ahi jeh in, tunia hung kalson jouse hin, kakin neina a, kalhunna insunga dinga hamset vangsetna hilouva, kalhunna insunga dinga vangphatna, kei a kona inchen, iti sei ding ham, tua chu anopmo e katina ahipoi, kei a kona insung malam phattheina kachan theina dingin tunia chulai vangthumpehna kin a hung jouse in, Pathen henga vang neithumpeh jing uvin, tia jong hi naheng uva taona kahin nei hintin. Tunia kei phat hichan chu hi intin, kasei ding la dong ahile, kingaidam utin, hichan chu hijing hen, kakipah e. Tun, mou le ding te ho, phat chomcha ipe uve. Kipa umin, amasapen tah in, tuni thil loupi tah mai iman nau, Chailam, Tuihunga Pathen in phat eipeh jal uvin, amasapen tah in Pathen thangvah in um hen lang. Kagel in ahile, program ahin, atamjo ahin, mou la ding kiti hi, akikoi poi hijongle tunin, insung mite ho, chule LCC ho, local committee ho, kaisahna kachang uvin ahile, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Program te ho kapen ahile, jang kei cha in kitoi uvin, thusei ho jong, tamcha cha kichuh tah in, phat mang te ho hi mang uvin ahile, kipa um kasa in, tuni mou la ding te, banga kahung hou ding a, hitabang a tuni a, kamou ding u, Ningpi ngailut jal a, lhanga u le nao, tu le cha, pi le pu, hung puikhop jal uvin, ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, abana, tuni kamou ding u, Ningpi, Pathen henga phatthei eiphongpeh u, tuni Minister pa, Reverend Pu chunga jong, atung tah in kipa thu kahin sei ahi. Hichun tuni hi, alhahna program ahin, Pathen in phasah phat pha imu uva ahile, jing le khun 11 le, mi phaicham Presbyterian houin a, tuni tabang a hi, kin loupi tah, kichenna kin theng chu, ina man ding ahin. Chuhin, sah le lhanga u le nao te ho, card ho hi, amu dinga kilom tah tah jong. Ipi ham, card hung kipohsah a, ahung hung lou jong chu um intin, chule, adeh lai a, lamlai ho hung mite ho jong chu, jan hi ahung hung kaja in card kimu lou ham atiuvin, hichu keiho, khulanga insung mite ho kakihouvin ahile, ahung mi hi kipe le kipe lou le ham, ti jong chu aging nai ahinla. Card pe sangin ache tu thotho ahiuvin, mipi masang le Pathen masanga ahung mite ho kitin le, gil ja dam ti chu lunggel ahi jeh chu, hilai ahung mite ho jong, jinga kichenna kin program a card hung kipe lou, hijongle, koimacha in card kipe lou, ahilou le, mu lou tia gel het louvin, houbung mite ho jouse, hi sah le lhanga u le nao te ho jouse jong, jing le, mi phaicham, houin muna, kichenna kin mang dingin, nabonchauvin, card sanga, thupi jo, loupi jo, kamchang tah a, insung mite ho chingna kahin nei nahi ve. Chule sah le lhanga, koi tabang jongle, amu dinga kilom tah, amu lou in kha uva ahile, ipi ham lampi lamkah a, vaitham lam hithei intin, ahilou le ipi ham jong kisei thei pon jongle, gel ma louvin, jinga hung dau soh kei dingin, tunin, insung mite thusei jong ahin chule, mi phaicham houbung mite mina jong tina kahin nei e, kakipah e. Kipa Donathang in neipa aphat lungding kou tauve. Kakipah mama jengin tuni hin, hitabang kin gon, ahung kigong kala pat hin, leiset ahi jeh in asuboi thei thil tampi umna lah a, Pathen koma taona kin man jing pumin, i program te ho aban bana hung jal a, tuni a nikho le apha, i lou a program ho jong achailam no thei a, eikoi jeh in jong avelin, i Pau Pathen i thangvah kit un ahi. Tuni hin, amasa penpen in, tuni a kin thempu a ipanpiu Pastor pa in, chule sah le lhanga, khojet khovei a, kalson nu le pa te ho hi, tuni hin keima imacha hi hijongle, eingailu a tamtah nangma u kamu jeh in, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni hin kavetna hile, mipi mai kamu hi kalungna chimset jengin, kei hin koiman ihet lou diam ti hi kana kingaito ahi. Hijongle tunia eimel hetna, eingailu tamtah kanei jeh in, nangho jouse jal in Pa Pathen kathangvah in, nangho chung kipa thu kahin seiyin ahi. District chom chom, mun chom chom a tamtah kisakhom uvin. Saikul langa ahin, Litan langa ahin, chule Churachandpur langa ahin, Sugnu langa ahin, hilang Haupi area langa ahin, khojet khovei a ahin, kangaito le, loupi kasa mama jengin. Mi mol tah hinting, alhasam tah hijongleng, nei ngailut nau jal a hitobang kin gon nei hung bol in, sa nau chunga avel vel in kipa thu kahin sei e. Hinkho thusim chomcha, phat masa langin kanao in jong ahin sei tan. Keiho hi pen bol a chun, pen vangse ti diu ham. Pasal chang khat lele in kapen in, kapa neocha jong pasal chang khat lele in kin in. Asisina ka, thakhat in ka um bom kit hon poi. Ama Kol side langa, Burma boundary side langa aum in, kei hi langa ka um in. Ahile, insung kikumkhomna hi avang mama jengin, chule, hung gol a, insung mite ho jong, jong ahin sei tauvin. Saikul hong lang, Goljang lang side a, atamjo aum uvin. Hilanga hin, aphung gol chun tamtah kium jongle, ahina chana kihoupi kikoppi thei ding hi mi avang mama jengin, ahinla Pathen in eilungset in, pasal chang khat in peng jongle, ka u te numei li le nga aum uvin na, amaho toh kikumkhom in, hitabang kin gol hi, ahung kigong gal peh in, chule khosunga houbung level ahin, chule nupate level lang ahin, haosa side lang ahin, hitabang kin gon ho, kachanun, hitabanga aneo lai a kipatna, kana thumopna, ahithei ahile, na jinei ding teng ule, dan thema jinei ding gong uvin. Imacha kinei hih beh jongle, ichan gei ham khat in kibol jou hih jongle, Pathen dan thema nache diu kadeisah e ti hi. Kana thumop laiyin aman, kathumopna hi eisanpeh in, kin nei ding chungchanga, Pathen dan thema jinei ding ahin tup in, tunia hitabang kin iman u hijeh hin, ama koma jong atum ben kipa thu kasei kit in ahi. Tuni hin isei ma bangin, temna thudol ahin. Kin gon khat hi kinei ahile, akilolhing chan e ti hi ahahsa mama jengin. Kou dinga kilom tahtah kakou lou jong tampi um dingin kagel in tuni hin. Kangaito ahile, mihem akina lai jeh hin, koitabang kou dinga kilom kakou kha lou ho jong, ipi tia eigeldoh lou ham ti jong tamtah um inte. Hijongle, chu jouse chu eingaithem nau, ngaithemna bom a eilhah ding chu kataona hihen lang. Mihem akihi jeh in, atin, ajon kachanu neocha khat ahin sei in. Nikum chun, natna huisi ti diu ham. Government in natna gimnei tah in phondoh corona natna, Covid natna hi government side a konin ihin mo uvin ahile, kadamlouna chu. Hilang chu ana hi jongle amaho mudoh la chu. Hilang tah chun eivet be tah jeh u chun phat sotpi hi, damlouna in a kaumin, ni 10 jouvin nadam tai ti le, lou jong chang khat cha ipi lou ahivanga kadam ahi. Hiche chun Covid lang side chu kahung dam in. Ahile, kanatna pa chu athah ben kahung kisan kit in ahile. Operation kahi jeh hin memory hi alhasam mama jengin masang toh kabang tapon na. Hijeh chun geldoh ding ahiloule akisei melchih ding ti ho hi aum thei behseh tapon. Hijeh chun koitabang masanga kahin dan anei ho in, ipi tia tua ichan geiya kikikop ma ahiloule ichan geiya kikingailua eisumil hitam ti jong um ding kagingcha in na. Chu jouse jong ngaidamna bom a neilhah ding kahung tao kit in ahi. Kin gon chungchang a hin themcha khat kasei nom in, kasei ma bangin, kachanu hi numei lah a atahpen ahi. Chanu, chapa hi thum kanei jin, pasal amasa sese thum akijom in. Abanin numei nga hung kijom kit uvin. Cha hi get kani, Pathen phattheibohna jal in. Chule hi tunia vangthumpi na kin gon inei nu hi numei lah a tahpen ahin. Ama noiya hin nina jamsan tan na. Ama lunglen tah in lungneo lou hel in apangin. Anaoten dalha jongle insung gelkhohna jal iti diu ham. Ajeh chu, ajouvin, kanaovin ahin seiyin, keiho hi government side langa jong mi het jong kaum pouvin, aching athem jong kaum pouvin. Hijeh chun, ama jong hi lekha kisimsah vang chun ahina bang tah in akichom jou tapon. Themcha khat a hin thusim keini kalkah kihoulim lon hi mipi koma kaga tahlang nom khat aumin. Class 10 ahin saiyin, ahile, eiho school a hi class 10 simna ding um talou jeh hin. Kit thei hen lang kingai le jongle, hilai a pat a asimna ding um thei ahi talou jeh chun, Churachandpur langa aban jom dingin akalson. Hiche a kipat a hi, dei banga khosung hen lang ahilouleh ama khanglai chanpi hen lang insung hijongle eima dei banga kihop thei talou ahin. Ken kana seina chun ahithei ahile in mun hi dalha louvin banjom thei leu chun ti hi eima deisah ahin, ahinla amun le amol in atah talou jeh chun ana kalson doh tan, aban banin ahung jal in 12 ahin chai hin kei hin boi matan kati ahi na. Insung hi hahsa uvin, ken la ima kabol thei pon, kachom jou tapon. Note la service nei la khat cha um pon, nangah mai ding tan ti hi kana sei. Achuche na kah chun aloi abol ho hi, admission kibol a, muji nei jang khat aum na. Ken katoh ding ama hi, toh tabang tah tabang chun kasei. Admission hahsa pumpum a ibol ding. Thakhat la ni jou le nang jamsan. Kei a dinga kana lou te, nangah mai ding tan kati. Ama hin asei le, pa, bol poupou in, kaji nei lou ding. 12 kachai, BA kachai thouthou ding ahi, chai louva kada ding. Tuta nasei mong mong e, kasin hahsa le jongle, admission kabol ti kit uvin, tou toh. Hichun BA chan lang chu hamham in kahin chaisah lhonin. Aban hi asim nom kit nalai in ama hi. Ahile, entrance exam jong katouvin apass in, ahinla, isei bangin insung hahsa ahi jeh chun, aban hi akijopsah jou tapon. Ahin, hichea hin kapachatna tah khat chu, tunia ahin bei chapa, ala ding te ti mai tau hin na. Jangmunlal toh hin, ahung kimel het lhonin, ahung kilungset lhonin. Ken kana seiyin, agollhangpa koma jong, agolpa koma jong ahipoi. Nakidei uva, nakingai uva ahile, ken akidei akingai kakham poi. Hijongle, Pathen dan themna loupi tah a nakichen diu chu, neipo jongle, hiche chu gel in ti hi, kana vailhah. Aman jong, kavailhahna dungjuiyin. Phat sotpi ahung kilungset lhonin, Ningpi hi kapachatna tah khat chu, insung hahsa ding eihetpi mama jeng uve. 12, BA chai a, aban a sim jou lou phat hin, kei hin private oja hijongle, iham ko te khat komin lang, anoiya, nanaote ho hi, ken la kajou poi, nangin jong ning lang khat beh a pang le chun kati e ti hi, kana sei jing laiyin, ama hi mi sungdam lou ahi jeh hin, nilhum keikei a private oja kapen hi apang ngap lou ahi na. Hichun ahipoi pa. Private oja nilhum keikei a kapen a, la a sang a sang kasan sangin, pon khat, thilkhonna pon khat nei chohpeh uvin lang. Chuchu khom leng, kei a dingin phajonte, chule kanaote jong som jou jong kate ti hi, ama vaisei. Atutia phatjo dinga jong tin, o hin pon khat chohpeh. Pon hin khongin, hichea kipat a hi insung neocha khat, kanaote ho man, an vetkol a tuni chan gei hung che ahi. Tuni hin, keng nei dinga, luna in sem phat hin, ama hin, akon jong an kijo tan na. Tua kipat a hi, a upa hi, lhusa kit dan ding hung hitai, kagel lai. Hichan gei a, Insung khosa na, aji nei ding lam jong hephalou ma. Insung khosa hi jin ave ve hin asunga kipa thu kasei in. Tuni hin, insung sanggam khat a insem thei kihen lang hile, ngailut thilpeh a tampi gonpi thei mama hi ama hi. Insung gelkhohna nasatah a pang ahi ji hi na. Hiche neocha ama hi thusim a kaga sei u ahi in. Isei ma bang uvin tuni hin kipa thu sei ding tampi aumin. Ajeh chu kasei ma bangin, hiche kin gon, aji dingte, ate le khang, ahilou le houbung mi ho, eiho custom dungjuiya, Zoom a hung tun uva, ahung kihou uva pat hin, houbung te jong hi kisuboi mama jengin, ipi lang, ipi lang hijongle, program lang hihen lang, atoh gon ding dan hihen lang, hijongle amaho hi hung kisuboi topi a tuni chan geiya hung boipi ahi, ajeh chu, themcha khat hin nunglah ta ding le. Insunga dinga hi hitabang kin gon hi ana kinei kha lou na. Kanite aumin, kapenpi kaute aumin na. Khatcha hitabanga Pathen dan thenga ana kilhadoh umlou ahi jeh in program wise a ding dan jong kithem lou ahi. Ipi ti kibol ham, ahilou le ipi ti che ding ham ti ho chan gei hi kiboi pha nalai ahi jeh chun. Alhangpia atamjo hi houbung te khut a kipedoh jinga, houbung ten advice ahi jeh chun. Tuni hin atum ben houbung chunga kipa thu kasei kit e. Chule, kochenna lang jol a hin, haosa upa aumin. Hichun khotol haosapu jong hi, isei ma bang uvin, chapang cha hijongle, hitabang kin gon hung kinei dinga pat hin ama jong, ngailu tah a, khohsah tah a, sanggam khat a, khosunga manchah thei, ahilou le ipi ham, apoimo jouse, ilou hel a hin khodoh khat ahi jeh in. Chule a committee ho toh hung toukhom a, apoimo thu juiya, manchah ding ho, ahin pe uva, ahin gonpi u ahi jeh in, village authority ho chunga jong kipa thu abel in kasei kit in. Chule isei ma bang uvin kin gon hi, hitabanga nehkhom hung hi teng le tuni hin, houbung mi hihen lang khosung mi hijongle, hilanga ha hi atam tapon na. Ajeh chu ankong, kihahsa le jongle ichanu khat in, Pathen dan thenga kinei dinga lunggel anei ahitah jeh chun, genthei hen lang kihahsa jongle, agolhah khat chu bol lou hoi ti chu lunggel ahi jeh chun, agolhah ankong sem ding hung kiti phat in, khosung mite ho, inbula nu le pa te ho hi tuni in, hilanga hin melmu ahi tapon, akisuboi mama jeng uvin. Amahon jong ngailutna neitah a, katoh ding kin ahi ti jenga ahung pan nau chunga khosung mite ho, nu le pa te ho, chule nungah gollhang ho jong atoh ding dol dol a ngailut tah a hung pan jeh uvin khosung mite ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chutoh kilhon chun thusei jong kathem pon kasei bangin hitabang kin gon jong kinei khalou ahi jeh in. Chom chom a mi kin gonna akilhah jing vang chun hitabanga committee wise a program ho hi, ana kijao lou ahi jeh chun akilhasam mama jengin. Tunia hung khom ho, anai a gamla a kalson ho jousen, kakin gon ho nasep nau jong tampi um ding ahin, kagel dan in. Ahilouleh pha nasah jong um nei thei in hijongle, nasepna ho jouse jong nei ngaithem diuvin avel vel in kahung tao kit in ahi. Hiche toh kilhon chun tuni hin, adih in pute ho na, kei penna te ahin, chule Ningpi penna te ho ahin. Hitabang kin gon hung kinei hin, kakigel in, abul kan kut na. Chu, kei a kona Laibul ga Pathen phattheiboh kachanna, Pathen loupeh them nei ni hung hi jeh chun kei pute jong kan geldoh masa pen in. Hichun tua mailanga hung hon thusei ahi, kaga che in, he pu, natunu in hitabanga, keng neina ding ahin, Pathen dan thenga keng nei ding, koubun nei tah jeh in, kangaito ahile, loupi kasah in tuni pute kahin kitoh in, nangho jong phat mun khat chang dingin kahin gom in tia kaga sei ahi. Hichun aman kipah tah in eina welcome in, tunin anikho tah in ahung jeh in jong kipa thu ama chunga tun pen kasei kit in. Chule abana ama penna te, Ningpi penna te pute ahi. Amaho jong hiti chun kaga hetsah kit in. Khosung khat ihi jeng jongle, kijana iti diu ham, kipiputna dol a chun, natunu hitabang in lunggel anei tah jeh in, nangho jong pute phatna, houlimna phat jong nahi jeh uvin ti chu, kipiputna chu kaga bol kit in, nangho jong hiche sunga chun nangho hung kisei uvin, jou chun ama pute hon jong houlimna einei uvin. Adang jouse jong mun chom chom a konin pute cheng cheng ahung khom uvin. Ngailu thilpeh jong tampi ape uvin, isei bangin, langa kona, committee a kona ngailu thilpeh ahi le, atamjo hin reception a ipi diu ti dungjui chun, khulanga peloi um in, inlanga peloi um in na, tunin, lolhing tah a, nupa khat hina a, eihung lhahpeh nau chunga, amaho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chule, tuni hin, Saikul langa kapate, kapaneo te um in, amaho jong gamla tah hijongle, kaga min phat le amaho jong ngailut tah a, Saikul gam a kipatna, anikho a in galouva, tunia program a in japi jal uvin. Saikul langa um kapate kanute ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule tuni hin, artist minthang tah khat, Nu Neijoyce. Ama hi, kei tia jong kana het kha le, YouTube a kavet a chun, katute ahi ti chu kana proof jeng na. Ahile tuni hin, kei tia jong kimu kha lou hijongle, ama jong, Ningpi loi le pai ho a konin, min pha ahung hi in tuni in, apute jong ana kikha khal khal pi le na. Ngailut tah a ama jong Saikul gam a kipatna anikho a, ajouvin kanao in asei in. Keiho jan a kipan ta a, kan thei ta, kilung a nang tunia nang lung a thei. Ama jong ngailutna nei tah a, anikho le program dungjui a, in galouva, aloipa toh, kisan gam a in galouva, Pathen vahchoina la loupi tah tah eisahpeh nau chunga amani jong, kum le kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin, kin gong a hin, pastor pa hi, neocha khat kiga nung la nung a chun, insung mi dan a, ahilou le, ama a khat dan a kana gel jeh chun, kajong kana pe lou e na, ti tah sei ding a chu. Ajeh chu keima na gel dan a chun, tutua dinga, hilai a dinga, pastor a kimang ahi jeh chun, khosung mi dan a chu kala jing a. Houbung chairman pan a confirm na ahi jeng ta chu, kana gel jing ka. Adang a chu ma, ima jong kabol sum lou e. Hijongle aman jong, tia jong gel si lou hela. Akimin phatna lolhing tah a, ihung bolpeh jeh chun, atum ben jong ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Jeh le le a, isei ma bou in, min pha ho, min pha lou a, kama ka hi, lampi a, amasa kagon dan in, kei hin, kap talou ding. Ijo chana eima kalsuna sei ding. Agamla lom lom lang chu ahile, tulai mobile kangai jin, mobile a pan tenga, u le nao sol thei thei sol jing ding ti hi kana gon ahi. Ahinla, chate ho, in nei lang, kaloinu ahin, naote ho ahin, ka kom kom uvin. Phabep jong hi, kasei jou ahitai. Ahinla, kap talou poimo e ti kit uvin. Kap tat jong leu hen, ibol khel um thotho ding ahi na. Sei tho jong leu hen, ibol khel um thotho ding ahi jeh in. Kati le, anom poi ti le, kap an tat ding, 500 vel kitat ahi. Kakihom san kit tapon na. Hichun amu dinga kilom tah amu lou jong tampi um in kajap ahi jeng na. Jongle phamo kasa lheh jeng in, hijongle nei ngai thim mama jeng chu. Avela kataona kit ahi lang. Hiche toh kilhon chun tuni hin, ei ngailu a, ei hung kalsonpi nau kipa thu kaseina bana chun. Ngailut thilpeh ding hi mi jouse kapeh nom in na, kapeh jou pon. Hijongle Pathen in, ei ngailu a hung kalson ho, sagoh kiu a jong hung louva, inei ima ho jong in tokhom uva, in choinau chunga, keiman imacha lethuhna kapeh jou pon, alethuh thei Pathen in, ale Pathen sona le jan phattheina boh tauhen ti chu kaga seidoh ahi lang. Hichea chung chuna chun, ijouse hol jou hih jongle, neokhat, ute ho, neokhat kahol nom in, nangni thilpeh ding chu. Hiche chu phat chomcha la ding kati, masot in ti kou tin, program jong sao behseh lou lai ti ding mai te. Hichea neocha cha, ngailut thilpeh kahin gon ding ho hi, koitobang pe dinga kilom tahtah kanpe lou jong um ding ahi. Hijongle pe ding ngaithem diu chu avel a kahung tao ni in tin. Amasapen pen in hin, amin u hin sei jing katin. Kan sei a, kan khat jou le, hilanga kaloinu, kachanu in, pe dinga kilom lom chu amanin, thilpeh na in kihan ding hintin. Hiche phat chu kan sei vai, tua phat chu, kichai jing ding hintin. Ngailut thilpeh hi mi jouse kipe nom, kipe jou lou ding ahi jeh in akhoh ding ti diu ham. Kahin gong uve. Amasapen pen in tunia kin thempu a eipanpi u Pastor Donald Baite, ama jong hi, kipana jal in ngailut tah a kin thempu a eihin panpi nau sunga, ngailut thilpeh khat kape nom u, lungset tah in hung dingdoh hen lang. Abanin khotol haosapu, ama khosunga kichenna hitobang kin loupi tah kibol jou ahi jeh in, ama jong ngailut thilpeh kape nom uvin. Abanin, ajou a kasei ma bangin, kei penna upa Pu Limsei Lhungdim, ama hung dingdoh intin, ama jong ngailut thilpeh. Abanin kapute ho hi tuni hin tehse khat aum tan. Kapute ho khat. Ama hi ahung kalson jou tapon, hijong hung lhai jongle, ama jong kahin hol uvin. Pu Holkhojang, ama hung thei pon, insung mi akhel a, ana thei khat. Kapu Thangbul jong chu kamu jong in. Kapu Thangbul aum ngai le kapu min teu chung hung lahpeh le phat te. Sita. Akhel a la thei khat hung la jing mo le. Amen. Ama hi damlouna jal a lhung hita le kilom in. Abanin kapi Tinga Molhoi a um, kapi Tinga, aum ngai le lungset in, lama amu le phat te. Ama jong che kit hitan. Ana ti khat um lang. Amen. Kapute hi, aban ban in tolchai in katin. Abanin kapu Thilkhojang. Pu Thilkhojang. Aum lou ahile, akhel kati khat. Hung la kit jeng le phante. Ka pilam um jing o ma ma lai. Hung dang deu min lang mipi nei nga ding uva. Abana, Ningpi penna te, te hung intin, Pu Lhunkholal kan lai. Ningpi a dinga, apenna te, ka hin. Amen. Abanin, apute mama, Thangminlal Golzol ahin, ama hi, kilou hi, kilou min, anu in hung lang le phante. Abana dingin, apute mama hin, Pu Jamkhomang Baite, Litana um ahi ama hi. Mangboi, umlou ham. Abana dinga, nung dingin, Pu Thongkholun. Abanin Lunboi. Abanin pute mama in alai in, Pu Janglal Baite, Kilam lai. Umlou ham. Ahian, khat hung la pu tau le, mai reception na mai le. Aloi umlou ham. Umlou le, Lunboi. Khat hung la pu tau ba, khat sa sa. Abanin Seitinpal, Ningpi penna te mama e. Pu Seitinpal. Champhai, Kimneo, umlou ham. Ahian nang la pi tau le. Abanin, Ningpi penna te pute langa hin an khat aumin, Pa Ngamlhun. Kei loinu dinga hi apa alhun pen langa hung hi ta na. Ama jong chu kahin hol nom uvin, Pa Ngamlhun nom le, Pu Janglhun nom ngai le, Pu Seitin. Ningpi a dinga pute mama e ma jong hi. Amen. Abanin nilanga hin, ana jih nau a jih khel le kilou min. Ningpi, pute mama, Pu Lhunkhopao, Savongphai a um. Hou mai le lungset in, nilanga hung le chan phante. Pu Lhunkhopao, umlou a le hial khat hung la pi le chan phante. Khat hi, min mipi neo a nga sa ma vin. Adang pi tina kilom tah tah jong um jong le. Kipedoh lou ahin, hichea chun chun abanin, tunia, hitabang kin inei nau, houbung, ichan gei khat in akisuboi na, hichun houbung ten, kin gon nom nei phat le manchah le dingin, houbung a mite, inpi hi pon ho ve. Sia la te ka houbung a, Chule, kei pang khat aumin, tunia hin houbung mopohna hi jeng jongle, tunia jingkah a kipat a, kin gon hung kipat pat na, kipat na, program ihin tolpi u. Tunia conduct eilahpi u, houbung chairman pa, ngailut thilpeh, thilpeh nom uve hima jong. Kipa ten ngailut thilpeh hin san, kipa mite. Hichan chu tunia dinga kipa vetsahna, ngailut thilpeh a, kipa thu sei toh koma kahin bolna hihen lang, nung uvin, kahin seina lah a, kahin sei khel um jongle nei ngaithem uvin lang, kabolna uva kabol khel um jongle nei ngaidam diu ahi, nei ngaidam nau kahin thum toh kilhon in kapa le san chai tang kate. Nu Ngaijoise, ana kivop theina ding hi chu pasal kahsung, tunia mopa hi neocha kimu nom ahin, ahithei le chomcha hi mopa hi chu ahung dingin, ihetsah uve. Nu Ngaijoise, pa che lai sang te, nahin sang chai chai, kipa thuseina le, enkho, na ta ni upa ding le, ti lam lai. kahinnau le kadamnau kapa u hungjing ka Pathen. Nangma vahchoina le thangvahna le kin loupi, atop chan dia neipui lhung nau, kipa thu lhut le, kaneh ding kadon ding ho, na phattheibohna ngaicha a, chuteng le ka program ho, Pakai, an neh tilou na kichai teng in lam jon ho a ding hihen lang, chuteng le aum den ho a ding jong le, na phattheibohna, na vangbohna nge a kataona, kabonchauva dingin, lungset in Pakai Jesu Christa min in eisanpeh un. Amen. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, en nei dingin kahin thauve. Na ngailut jeng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phattheiboh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin thauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphun ta. Hijing in lang minu mantam, Pathen ging jing minu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jong tu hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phattheiboh pa chu le lha achal in, kum le lha kihei jing, kang hoi la chul dingin, khahna ni ka thong. Ka chunnu nao khosung, tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jong e. Ken hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lam ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung mi na itna, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sei lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam, hung chang ding lhahna lan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sem dingin. Thamjang phat insung nu sem dingin. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, keng nei dingin kahin lhau ve. Na ngailut jeng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom. Pathen insung nom sem jing le. Taona a gal jong nu hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin boi. Na phatthei bohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Na te na khang in neipu, lungtoh hung hi jingin lang. Pathen toupi chalu kim hing dingin phattheina changin. Lei le van kipana cheng toh.